Bonswar e byenveni pour nou bilten. Bann pwen prensipal pour konmanse. Ozordi in larantre premye trimes lannen skoler 2018 kot lamazorite lekol atraver pei. Minis responsab ledikasyon in pas kot serten sa bann lekol. Chairman Komisyon lo Laverite e Rekonsilyasyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, i dir ki depi ki sa komisyon in etabli, zot in resevwar plis ki 300 ka ki dimoun in anmenn devan. Moris pe vwar li bezwen enport plizyer mil tonn diferan legim akoz gro lapli ki'n afekte rekolt depi konmansman sa mwan. Dapre Minis Lagrikiltir, anviron 75% prodiksyon lokal in ganny afekte. E dirizan Palestinyen Mahmoud Abbas in deside pour pa zwenn Vis Prezidan Ameriken Mike Pence ki'n ariv Izrael pour reviv zefor lape ant Izraelyen ek Palestinyen. Bann detay sa bilten aprezan. Zelev atraver pei in konmans premye trimes lannen skoler 2018 ozordi e bann responsab lekol in demann bann etidyan pour travay dir e pran zot letid o serye. Nou ti pas kot plizyer lekol bomaten pour vwar ki mannyer larantre in deroule. Kot lekol primer Ile Perseverance, plizyer zelev ti akonpannyen avek zot paran letan zot ti antre dan baro lekol. De paran ti partaz zot ve pour sa nouvo trimes. Tou paran dan tou lekol Sesel, annou vin pre avek nou zanfan. Lekol Perseverance, kekfwa sa lannen ti ava kapab bouz pli devan. Dan bann laklas premye lannen lakres, bann paran i pran lenformasyon avek ansenyan ki zot pou bezwen pour zot zanfan ki vin lekol pour premye fwa, pandan ki zot zanfan i zwe avek bann zouzou edikasyonnel. An sortan kot lakres, a leksepsyon P1 ki antre demen, tou zelev P2 ziska P6 sa lekol ti aler pour rankont ki ti dirize par direktris lekol, Miss Bernadette Maria. Miss Maria ti koz lo bann sanzman ki zot ekspekte vwar, sirtou lo nivo konpozisyon laklas ki pou aprezan konmanse dan laklas P3, ki avan ti pe fer zis dan P5 e P6. Bon, o nivo minister, avan ti pe fer streaming P5, P6. E nou'n vwar letan, sa dernyen 3 an, letan nou'n stream nou bann marmay, nou pli bon laklas, nou met tou bann marmay ki kapab travay byen ladan. E sa de lezot nou'n melanze pour problenm laprantisaz oubyen konportman. Nou vwar i pe anmenn progre dan lekol. Nou vwar dousman, dousman pour dir progresyon pe vini dan lekol. Alor nou dir i a meyer si nou konmans travay avek nou bann zanfan en pti pe pli ba, konmansman P3, akoz zot fini en premye sik lekol, zot konmans dezyenm sik P3, ki donn bann ansenyan ase letan pour zot kapab travay avek sa bann zanfan, pour nou kapab amelyor performans nou lekol. Kot lekol segonder Rivyer Anglez, zis etidyan S1 ki'n konmans laklas ozordi. Direkter lekol, Sir Steve Hoareau, son swe se ki bann etidyan i pran zot ledikasyon o serye. Zanfan i vin travay dir, zot pran letid o serye, e ki mon ganny sipor paran avek bann ansenyan. O serye ek zanfan, i pous zanfan pour ki zot fer byen. Kontrerman avek lekol gouvernman, bann zanfan P1 lekol Independent, ki en lekol prive, i vin lekol ozordi. Responsab lekol, Dokter Shirley Marie, ti prezant son proze avek bann zelev, ansenyan e paran dan en rankont bomaten. En proze ki avek bi pour fer tou travayer lekol e zelev santi zot konfortab pour eksprim zot. Akoz nou pe fer sa, se ki nou le ki zanfan i santi zot ki isi, lemosyon i ganny aksepte. E lemosyon nou kapab koz lo la, lemosyon i kapab fer nou vin en dimoun pli byen. Pour bann zanfan ki zot lekol in konmanse ozordi, zot laklas P1, S2 ziska S5 pou antre demen. Minis pour Ledikasyon, Joel Morgan, in demann bann etidyan pour donn zot langazman ki zot pou travay dir pour zot kapab ganny en bon lavenir. Sa ti pandan vizit ki ti fer bomaten dan serten lekol ki'n ganny nouvo direkter. Lekol segonder Beau Vallon in akey bann etidyan S1 bomaten. Sa lekol i parmi bann ki'n ganny apwente en nouvo direkter. Sa i Msye Philippe Morel, ki ti ansyen depite direkter sa lekol. E pour lapremyer fwa bomaten, i ti adres son premye group etidyan konman zot direkter. Msye Morel i dir enn bann nouvo linisyativ ki pou fer se reanmenn valer spirityalite kot sa lekol. Akoz mon krwar nou lack en bon pe an zeneral, lo kote spirityalite. Mon krwar sa i pou ed bokou bann zanfan pour al dan en bon direksyon, dan plas bann keksoz ki pa bon. Pandan rankont Msye Morel avek bann etidyan SN sa lekol, Minister responsab pour ledikasyon, Msye Joel Morgan, ti rann en vizit kot sa lekol, kot i ti adres sa bann etidyan. So pour zot, ozordi, i en nouvo komansman dan en nouvo lekol. Sa nouvo komansman dan sa nouvo lekol, i anmenn bokou keksoz enportan pour zot tou. Sa ki pli enportan ladan, se zot menm. Zot travay ki zot pou fer dan sa nouvo lekol pour zot ganny en bon ledikasyon. Minis Morgan, akonpannyen ek en delegasyon bann o zofisye dan son minister, ti vizit wit lekol e ladan ti lekol primer Anse Etoile ek lekol primer Bel Eau. Nouvo direktris lekol primer Anse Etoile, Madanm Jacqueline Celestine, pour 3 an in ansarz seksyon langaz kot sa lekol. Pandan sa 3 an, mon'n travay tre dir, kot mon'n donn bokou sipor konsernan langaz, e mon'n vwar ki rezilta in monte, e pour sa mon tre satisfe. E menm 2 an pase, nou lekol pour P6, nou'n sorti premye o nivo nasyonal. Pour sa lannen, mon pou mentenir sa pozisyon ki nou rezilta i kontinyelman monte. E lo son kote, nouvo direktris lekol primer Bel Eau, Madanm Jane Laurette, ki oparavan ti ansarz seksyon matematik ek langaz kot lekol primer Cascade, i dir ki li ek son lekip pou travay ansanm pour mentenir bon performans sa lekol. Zot amongst bann best, parski zot premye parmi bann 10 premye meyer lekol. Mon annan en challenge pour mon gard sa rezilta, pour mon travay pour zot kapab kontinyen mentenir sa, e poukwa menm fer pli byen si nou travay dir ansanm. Apre ki Minister responsab pour ledikasyon ti'n anonse yer ki annan serten lekol ki akoz retar dan travay renovasyon, bann etidyan pou konmans lekol Merkredi le 24 ek Zedi le 25 Zanvye, lekip SBC ti al kot primer Au Cap ek segonder Pointe Larue pour vwar en pe bann travay. Direktris sa de lekol ki pa ti tro konfortab pour koz devan kamera, in dir ki bann kontrakter pa'n fer sa bann travay ase vit e i annan ankor bokou pour fer avan bann etidyan i konmans lekol. Sekreter prensipal pour Petite Enfance e lekol primer ek segonder, Dokter Odile de Comarmond, i dir ki wi, in annan retar dan sa bann travay renovasyon dan diferan parti lekol, espesyalman bann kabinen. En bon pe pa'n kapab fini akoz nou annan nou zis de trwa semenn pour vakans e ladan i annan festivite ki parfwa ou pa pe ganny kontrakter pour travay. In annan retar, in annan retar avek lapli, in annan plizyer fakter konmsi ki'n fer louvraz pa fini. Nou'n sey nou mye, selman menm si louvraz pou fini, kot i konsern netwayaz, ou bezwen fer sir ki netwayaz i ganny fer, nou bezwen pran plis prekosyon, pangar akoz lasante zanfan i enportan. Alor se sa ki'n fer nou prezan pa pran sa bann risk pour nou ouver lekol, sa bann lekol ki nou'n mansyonnen, plito nou'n les li fer en bon netwayaz ki nou ava kapab antre Merkredi. E nou al Praslin aprezan, kot larantre lekol pour zanfan primer e etidyan SN in byen konmanse. Direkter lekol segonder Praslin i dir ki pou servi lotonomi ki Minister Ledikasyon in donn zot pour aplik zot bann stratezi e enplimant bann progranm dapre sitiasyon zot lekol. Apre 6 semenn vakans Nwel, bann zanfan i retourn lekol. Ver 7h30 kot lakres Anse Kerlan, paran ti ankor pe anmenn zot zanfan. Apard zanfan Anse Kerlan, i annan zanfan sorti Mon Plaisir e Amitié. An tou, i annan 35 zanfan, de laklas, enn premye e enn dezyenm lannen. I annan senk ansenyan, parmi en mis ansarz, de ansenyan e de asistan ansenyan. Sarita Valentin i parmi sa plizyer paran ki ti'n vin akonpanny zot zanfan ki pe fer sa tranzisyon sorti dan premye lannen pour al dezyenm lannen. Tan mon'n la pour siport mon zanfan, apre pour siport bann mis e bann lezot zanfan osi. Mis ansarz, Mariannette Valentin, i dir zot in fer zot preparasyon depi lannen pase avan ki zot ti al vakans. I dir ki apard enn de zanfan premye lannen ki pe plere akoz separasyon avek paran, tou zanfan pe byen adapte. Sirtou bann zanfan ki pe al dan dezyenm lannen, nou pe vwar bann lobzektif ki zot pa'n atenn, ki nou pou kontinyen avek zot. Apre pour bann premye lannen osi, nou ti fer sa familyarizasyon 3 zour, nou'n vwar ki kote nou pou kapab konmanse avek zot. Kot lekol primer Baie Ste Anne, i annan en pe plis ki 600 zanfan e tou ti'n byen konmanse. Ler nou ti laba, nou ti remark travayer konstriksyon ki ti ankor pe aranz fasilite twalet kot sa lekol. Kot sant pour zanfan eksepsyonnel, i annan selman sis zanfan. Pour sa premye semenn, bann ansenyan i dir zot plito les zanfan adapte e tou keksoz serye i konmanse semenn prosenn. Grand Anse Primer in ganny de nouvo laklas pour sa nouvo trimes lekol. E direktris sa lekol, Lina Lesperance, i dir ki pour lemoman zot annan zis en problenm meb. Byen, nou bann zanfan in arive aler, nou bann ansenyan i aler, nou bann laklas i preski pare, apard en pti pe mankman meb ki byento i pou rezoud. Parey ou vwar devan ou, nou annan de laklas ki'n fini konstri, akoz ti mank nou bokou laklas, e sa mon vreman kontan. Zaria Lika in ariv dan P6 e son size prefere i lasyans e lasyans sosyal. Mon pe mazinen pour mon vin pli determinen ki zanmen pour mon kapab ganny en bon karyer demen. Ver 8h30, kot lekol segonder Grand Anse, management lekol ti ankor pe koz ek paran zanfan SN. Mon kontinyen pour mon ariv kot mon rev. Direkter lekol Grand Anse Segonder, Michael Antoine, i dir i pou servi lotonomi ki Minister Ledikasyon in donn zot pour enplimant bann progranm ki zot anvizaze. Lotonomi i donn nou plis sans osi pour nou bout aplik bann progranm o nivo nou sitiasyon lekol nou. E kan i fodre osi, nou ava solisit led avek Minister Ledikasyon. Me selman i donn nou sans pour nou aplik nou bann stratezi, nou bann issues o nivo nou lekol nou menm. Larantre lekol pour lezot etidyan segonder lo Praslin i demen. Enn parmi bann travay ki Lasanble Nasyonal pou fer pandan son premye trimes sa lannen, se pour diskite e aprouv en lalwa pour etabli en Komisyon Nasyonal lo Laverite e Rekonsilyasyon. Parmi son bann premye travay, sa sizyenm Lasanble Nasyonal ti etabli en Komisyon lo Laverite e Rekonsilyasyon, kot zot in ekout bann ka kot dimoun i santi zot in ganny viktimize, tel ki perdi zot lanplwa, ganny forse pour al viv an egzil, ganny tortire, e osi kot manm zot fanmir in ganny touye oubyen in disparet. Chairman Komisyon lo Laverite e Rekonsilyasyon dan Lasanble Nasyonal, Msye Wavel Ramkalawan, i dir ki depi ki in etabli, an tou zot in resevwar plis ki 300 ka ki dimoun in anmenn devan zot. I dir ki sa komisyon in ranmas tou sa bann ka e fini klasifye zot, e la aprezan zot pe ekri en lalwa ki pou etabli en komisyon nasyonal. Msye Ramkalawan in dir sa dan kad progranm Tet a Tet, en nouvo seri progranm ki konmanse, e anfet i pou konmans pase lo televizyon SBC apartir 9h tanto. Lalwa, komansman trimes Lasanble, nou pou prezant sa avek Lasanble, e apre sa, lalwa i ava ganny pase, e nou pou prezant li avek Msye Faure, antan ki sef Legzekitiv, e la apre sa, prosedir i ava ganny fer pour nonm bann komisyoner. Nou, nou pe propoz en komisyon avek set dimoun ki ava ganny apwente atraver bann laplikasyon ki dimoun i ava anvoy kot CA, e apre sa, Prezidan, an konsiltasyon avek Sef Ziz ek Speaker Lasanble, zot ava swazir sa set dimoun. Ben, eski ou krwar Legzekitiv, san petet zot deryer dan background, pe kontinyen donn en koudmen pour kapab donn Seselwa sa closure? Mon krwar ki sa lalwa ki mannyer nou'n ekri li, i pou kouver tou sa bann aspe, bann eleman tromatik, sikolozik ki bann dimoun in pas ladan. I pa zis en kestyon finansyel oubyen konpansasyon, me i al bokou plis ki sa. E nou, dan sa lalwa, nou sey met tou sa la ladan. E letan ou pe koz closure, par egzanp, nou pe dir, nou pe osi koz lo amnesty dan sa lalwa. Nou pe koz lo amnesty, me nou pe dir ki pour en dimoun kalifye pour li ganny amnesty, fodre i vini, i ava rakont tou laverite devan sa komisyon. E apre sa, i ava pare pour li prezant en apology, me pa zis en apology, pour li rankontre sa viktim oubyen bann viktim oubyen manm zot fanmir, pour ki i ava annan en fason kot at the end of the day, dimoun i ava kapab donn en ponnyen lanmen, may kanmarad, oubyen tonm dakor ki pou dir, be, OK, nou'n konn laverite. Lakour Siprenm in remet larzan laket ki zot ti ranmase dan lanmes alokazyon reouvertir Lakour Siprenm boner sa mwan avek lasosyasyon Parents with Hope. Sa lasosyasyon i donn sipor bann paran ek zanfan ki'n ganny afekte avek fleo drog. Le 10 sa mwan, Lakour Siprenm ti fer lanmes alokazyon reouvertir Lakour. Sa lanmes ti fer kot Legliz Anglikan, larzan laket ki ti ranmase in al pour en bonn koz. Pandan en seremoni kot Palais de Justice, Sef Rezistrar kot Lakour Siprenm, Madanm Juliana Estico, ti remet en sonm 7598 roupi 30 sou avek Tyermenn lasosyasyon Parents with Hope, Madanm Edna Jean. So bann dimoun in kontribye, bann manm piblik ki ti la, bann avoka, bann ziz, mazistra, bann staff, nou'n kontribye akoz nou santi zot soufrans e nou ti oule fer en pti donasyon anver zot lasosyasyon. Sete an 2002 ki Madanm Edna Jean ti konmans rasanble bann paran ansanm pour kree sa lasosyasyon. Sa i swivan bann difikilte ki ti pe pas ladan avek son de garson ki ti dan drog. Ler sa lasosyasyon ti fek formen, ti annan apepre 400 manm. Me la, i reste zis 10. Parents with Hope ti ganny kree ek en bi akoz letan mon santi mon zanfan, mon remarke ki mon zanfan i dan drog. Alor mon dezespere, e dan mon dezespere, ler mon esey tap tou laport e mon war okenn laport pa ouver pour mwan. Akoz vi ki nou ti konnen sa letan size drog ti en tabou, personn dimoun pa konn zafer drog, zis nou tou nou piti, zot konportman pe sanze, e ou anvi lezot dimoun pa tonm dan menm sitiasyon ki ou pe tonbe. E se sa ki mon ti pe konmans kriy bann paran pour mwan dir zot, pour dir, be, i annan en problenm Sesel, nou problenm se i annan en keksoz ki nou piti pe servi, ki fer zot sanz zot konportman. Madanm Jean i dir ki sa larzan pou ganny byen servi par bann paran ki dan bezwen. Ozordi, ler nou mazinen pour dir nou ava antre dan nou laz kot nou ava kapab respire, nou tou nou ankor pe travay, akoz swa nou zanfan i dan prizon, kot nou tou nou pe kontinyen pe, nou ki pe soutenir zot, sa larzan i a ed sa bann paran. E letan nou dir nou pou servi sa larzan konmsi wisely, byen saz. Sef Ziz Lakour Siprenm, Mathilda Twomey, i dir ki atraver sa donasyon, zot anvi montre ki zot osi, zot konsernen ek sa problenm drog ki pe afekte bann fanmir e pei an antye. Sa gran fleo drog ki annan Sesel, se en konsern pour tou dimoun, e sa i enkli bann mazistra ek bann ziz ki travay ankour, ki nou fer nou devwar dapre lalwa, me selman nou konnen ki deryer sa bann dimoun ki vin devan nou, i annan en fanmir, i annan en fanmir ki pe soufer, e i annan tou kominote osi ki konekte avek sa kalite lofans. E mon krwar i en zes de nou par, avek sa lasosyasyon, isi ankour, nou'n konn sa lasosyasyon atraver Madanm Jean e son bann sitiasyon personnel, anvi son de garson in tous nou profondeman, e nou konnen ki Madanm Jean i zis enn sa bann dimoun ki pe eksperyans sa bann difikilte. Alor, i zis en zes de nou par pour nou montre piblik ki nou okouran e nou konsyan, e ki nou, nou zis, parey nou dir, enn sa bann partners ki pe esey travay pour sey war en solisyon pour sa gran problenm Sesel. Madanm Jean pe demann tou paran ki pe fer fas avek problenm drog dan zot fanmir e ki bezwen sipor pour zwenn lasosyasyon. Lazans Lotorite Lavyasyon Sivil in lans son nouvo logo. Sa lazans in osi etabli son prezans lo diferan platform medya sosyal. Sef Egzekitif SCAA, Msye Gilbert Faure, in dir ki sa i montre ki SCAA i konekte lo nivo nasyonal osi byen ki enternasyonal. Apre plis ki 10 an ki SCAA ti pe servi sa vye logo, sa lazans in war li neseser pour rearanz sa logo. Sa nouvo logo ti ofisyelman ganny lanse pandan en pti seremoni kot airport. Menm si napa bokou diferans ant sa nouvo logo ek sa enn vye, sa enn nouvo i pli byen montre bi sa lazans. Nou'n servi en zwazo akoz nou premye logo i ti en zwazo e nou apresye sa, lefet ki en zwazo i kapab montre flight, anvole, ki lavyasyon li menm. Epi avek sa zwazo nou met en serk, e sa serk i sipoze pe reprezant lemonn. E avek sa serk nou anvi montre ki SCAA lakonpannyen ki konekte. I konekte isi avek son bann diferan stakeholders e i konekte enternasyonalman avek bann diferan lorganizasyon. Sef Egzekitif SCAA, Msye Gilbert Faure, in dir ki sa nouvo logo i reprezant sanzman ki sa lazans in fer pandan sa dernyen 10 an. I annan lezot aktivite ki'n pran plas pandan 10 an ziska la. E aktivite kot nou, nou konserne, kot SCAA i konserne, i annan kantite. Nou'n pran, par egzanp, serten laspe ki kot nou ete, nou pozisyon avek lemonn, konektivite. Nou pran osi, par egzanp, servis ki nou donn nou kliyan. E i enportan, apre 10 an, pour nou reget logo. Pandan sa dernyen lannen, sa lazans in osi etabli son prezans lo diferan platform medya sosyal, tel ki Facebook, Twitter, YouTube, Instagram ek Google Plus. Sa bann platform pe ofer manm piblik sans pour zot donn zot lopinyon lo kalite servis ki SCAA pe ofer. Ki SCAA, nou fer li nou devwar pour nou monitor social media, pour gete ki bann diferan dimoun pe dir lo zot leksperyans ki zot pe gannyen isi lo airport e avek bann diferan servis ki nou, nou konekte avek. E ler nou pe monitor sa bann keksoz, nou pe pran li e nou pe anvoy kot bann seksyon ki konsernen pour fer sir ki si par egzanp i annan serten mekontantman dan serten landrwa, ki nou fer sir nou aziste keksoz pour delivre en pli bon servis. Marcus Ernest, aze 22 an, ki reste Montagne Posée, in ganny dekouver prezimen pann avek pye kannel obor en semen segonder ki servi pour al kot li, sa dapre lapolis. Lapolis i dir ki se enn son tonton ki ti raport sa lensidan avek zot yer ver 9 er diswar. Tonton Marcus ti dan konpani en zanmi letan zot ti pe al kot zot an pasan par sa semen. Lanket pe fer pour etabli sirkonstans son lanmor, me antretan lapolis pe esper rezilta letopsi pour determin lakoz son lanmor. Dan en lot lensidan, lakour i ekspekte pas santans le 5 Fevriye lo en madanm ki reste Bougainville apre ki'n ganny trouve koupab Vandredi pase pour lofans vole dan son landrwa travay e osi avek lentansyon pour fer frod. En sonm plis ki 3.6 milyon roupi ki'n ganny raporte vole dan sa ka, dapre lanket fer par Commercial Crime Unit dan lapolis. Swivan demann fer par son avoka, zizman in ganny anvoye pour sa dat, an atandan rapor probasyon. Bilten terminen, mersi pour latansyon e bonswar.